GMN sai vensedór ba Prémiu Jornalizmu ba Pás tinan 2025 iha kategoria reportajen televizita. Iha tinan ida-ne'e, Sentru Nasionál Chega no Konsellu Imprensa atribui Prémiu Jornalizmu ba Pás ba GMN. Prémiu ida-ne'e ho naran Maria Goretti Joaquim, hodi fó omenajen ba ativista timoroan ida-ne'e ne'ebé ho aten-brani fó apoiu ba luta armada maske hetan torturasaun, kastigu no violasaun oioin husi militár rejime Suharto. Iha loron 13 fulan Jullu tinan 2025, GMN fó sai reportajen televizita ida, maske idade sei ki'ik, Adam An Lucila deside la kontinua nia estudu no hakarak fa'an modo hodi apoiu nesesidade família nian. Ekipa júri konsidera publikasaun ida-ne'e hanesan mellór reportajen televizita tinan 2025. Adam hanesan oan datoluk husi maun-alin na'in-lima, kompostu husi feto rua no mane tolu. Husi sira na'in-lima ne'e, sira na'in-tolu inklui Adam mak hela hamutuk ho inan-aman, sira seluk hela ho família sira. Iha tinan 2011, Adam hahú tama eskola iha Ensinu Báziku Filiál Comoro. Maibé iha tinan 2013, bainhira to'o iha terseiru anu, Adam deside la kontinua nia estudu, ho razaun ajuda nia inan-aman hodi buka osan. Adam foti desizaun ida-ne'e tanba sira-nia aman Alan Alberga Paragas ho kondisaun moras, nune'e labele halo servisu todan. Loroloron iha tempu lorokraik, Adam no nia alin mane Agostinho, ne'ebé foin halo tinan 8, fa'an modo leva iha kabaas, tama sai bairru laran iha Comoro nian. Modo sira-ne'e sira-nia inan Lucia mak bá sosa iha merkadu, hafoin lori mai uma, nune'e iha lorokraik bainhira Agostinho sai husi eskola, sira lori bá fa'an. Ida-ne'e la'ós prémiu dahuluk ne'ebé GMN hetan. Antes ne'e, Grupu Média Nasionál mós hetan ona Prémiu Jornalizmu ba Pás Maria Goretti Joaquim liuhusi reportajen sira kona-ba timoroan sira ne'ebé moris iha situasaun vulneravel. Ekipa kobertura, GMN.